No, estoy viendo a ver cómo llego a la casa ahora. Ya llame a Torito que venga por usted. No, me está haciendo un chiquitito Kimi ya. Eso no lo había visto, Iquito. Que es la idea de echarle la grapefruit. Suelta un aceite y huele riquísimo. Es una maravilla y huele muy rico. Sacó.